Mi suegra sentía que se estaba muriendo y me confesó que me había mandado golpear y además me hizo brujería para que me alejara de su hijo. La historia que les voy a platicar no es mía, pero la estaré contando en primera persona para que ustedes puedan entenderla mucho mejor. Todo comenzó cuando yo era novia de mi esposo. Cuando yo y mi esposo teníamos aproximadamente 6 meses de noviazgo, él decidió emprender un negocio de hamburguesas al carbón. Y el negocio lo abría de 7 de la noche a 1 de la mañana aproximadamente. Yo salía de mi trabajo a las 8 de la noche y cuando salía me iba a ayudarle a su negocio. Obviamente yo le iba a ayudar porque quería hacerlo, pero además de eso, él me pagaba por ir a ayudarle. Y ahí fue cuando yo empecé a tener problemas con mi suegra. ¿Por qué? Porque ella quería que le dieran el trabajo a uno de sus hijos. Un hijo que tiene de nini, que es un huevón, un irresponsable y que no hace nada por su vida. Obviamente ella lo mantiene. Y mi novio, obviamente, no le iba a dar el trabajo porque sabía que no iba a cumplir con las responsabilidades que él necesitaba que hiciera. Incluso mi suegra habló conmigo para que yo dejara de trabajar con su hijo. Me dijo, oye, sé consciente, por favor, tú ya tienes un trabajo, no lo necesitas. Aparte se ve muy mal que tú andes a altas horas de la noche aquí trabajando, llegando aquí. Y a mi muchacho le serviría muchísimo el trabajo para que sea más responsable, bla, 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 bla. A lo que yo le contesté que aunque yo dejara el trabajo, de todas formas, mi novio no le iba a dar el trabajo a su hermano porque ya sabía cómo era. Ella se molestó muchísimo conmigo y me dijo que yo no era nadie para andar hablando y diciendo cosas de su hijo y que yo lo único que estaba haciendo era separar a su familia y metiendo cizaña entre sus 2 hijos. Y ya de ahí mi suegra cada que nos veíamos era hacerme caras, hacerme comentarios, pero la verdad es que yo la ignoraba por completo, me daba igual. Yo iba hacia mi trabajo y listo. Yo salía a las 8 de la noche de trabajar, agarraba un camión y de donde me dejaba el camión tenía que caminar todavía un pedazo a la casa de mi novio. Para llegar a su casa pasaba por un pedacito que estaba medio baldío y había un poco de hierbas, pero sí pasaban personas por ahí. Como 2 semanas después de que tuve ese pleito con mi suegra, yo hice mi camino habitual para llegar a la casa de mi novio y cuando pasé por ese pedacito baldío, solo sentí como alguien me jaló del pelo hasta que me tumbó al piso. Obviamente me agarró de sorpresa. Ya después cuando pude ver, vi que era un chavo y una chava. La chava me empezó a pegar. Lo primero que hizo fue empezar a pegarme en la cara, pero cuando vio que me estaba saliendo muchísima sangre de la nariz, paró. Se levantó y me dio 4 o 5 patadas. Y después pasó una señora y ellos se echaron a correr. La señora me llevó a la casa de mi novio, me llevaron al hospital, me revisaron. Y bueno, se me fracturó el brazo y como a los 2 meses me tuvieron que operar para ponerme unos tornillos. Lo primero que pensamos es que había sido un intento de asalto, pero no me quitaron absolutamente nada, ni teléfono, ni dinero, nada. Pero creímos que había sido por lo de la señora que no habían tenido tiempo de quitarme las cosas. Pero lo raro es que habían llegado a pegarme, no a pedirme las cosas. Yo estuve 6 meses en rehabilitación en esa ocasión y quedó como si hubiera sido un intento de asalto. Recuerdo que cuando llegué golpeada a la casa de mi suegra, lo primero que dijo fue, pues es que por eso las muchachas no deben de andar solas en la noche en la calle, se buscan que les pasen estas cosas. Yo estaba muy preocupada en lo mío como para hacerle caso. Como los primeros meses después de que pasó esto, yo no tenía mucha movilidad en el brazo, pues dejé de ayudarle a mi novio. Además que estaba yendo a terapia para la recuperación. Pero como era de esperarse, mi novio no contrató a su hermano, buscó a alguien más para que le ayudara. Mi cuñado se juntó con una muchacha y se fue a vivir con ella. Obviamente mi suegra lo seguía manteniendo, pero pues ya no en su casa. Ya le daba dinero para que mantuviera a la muchacha y mantenerlo a él. Mi novio decidió irse a vivir solo. Y 3 meses después de que él se fue a vivir solo, me invitó a irme a vivir con él y accedí. Así que empezamos a vivir juntos. Así que mi suegra se quedó viviendo sola. Y ella me culpaba completamente a mí. Decía que yo había separado a su familia, que su hijo no era así antes de conocerme, que él nunca lo hubiera dejado sola, que por mi culpa también tenían problemas entre los hermanos, que yo nada más le llenaba la cabeza de idioteces a mi novio. Incluso decía que yo le había hecho un amargue a su hijo y que por eso lo tenía así de engatusado, que seguramente le había dado caldo de calzón. Empieza pandemia y mi suegra ya es una persona de la tercera edad, ya es una persona mayor. Platicamos muchísimo mi novio y yo, y dijo que pues lo más sano es que ella no estuviera sola pasando por el encierro. Y me dijo que si quería nos íbamos a vivir con su mamá un tiempo en lo que se aplacaba lo de la pandemia o que ella se fuera a vivir con nosotros. Yo le dije que mejor ella se fuera a vivir con nosotros. ¿Por qué? Porque si estábamos en su casa me iba a tratar peor. O al menos así yo lo pensaba. En ese tiempo no se abría el negocio de las hamburguesas, así que estábamos los 3 solos en la casa todo el día. Después de un tiempo empecé a notar cosas extrañas. En una ocasión encontré sal afuera de la puerta de mi cuarto. Otra apareció un gato muerto en la puerta de la casa. Y otra cosa que pasó después fue que había unas gotitas de sangre abajo de mi almohada. Y yo no sabía de dónde habían salido. Pero la verdad es que como no creo en esas cosas, yo no le di mucha importancia.
Yo ya sabía cómo era mi suegra, así que ignoré por completo eso. Pero para ser honesta, cuando estaban pasando estas cosas, sí me estaba sintiendo mal, tanto anímicamente como físicamente. No supimos de dónde, pero nos contagiamos del cobicho. Nosotros fuimos asintomáticos, pero mi suegra sí se la vio muy mal. Tenía muchísima tos, cada día se veía más decaída, más abajo, y ya había varias ocasiones en las que decía que sentía que le faltaba la respiración. Le checamos la saturación y la traía muy baja, así que decidimos que la íbamos a llevar al hospital. Cuando yo estaba arreglando las cosas para llevarla, me dice, hija, ven, necesito hablar contigo. Yo me quedé, ¿hija? Y me dice, necesito pedirte perdón por todo lo que te hice. No me quiero ir cargando esto en mi conciencia porque yo sé que si me voy al hospital yo ya no voy a regresar, ya no voy a salir. Así que antes de que pase otra cosa necesito que me perdones. Yo no sabía ni qué.